kita minta seorang lagi penceramah lah. Saya jemput Encik Joseph Undikai untuk memberi penjelasan sedikit mengenai dengan isu ME 63. Nama saya Joseph Damit Undikai ya. Oke, saya berkecimpung dalam ME 63 ini waktu saya nampak video Zainal Ajamain. Waktu 2013 dia sudah mulai berkuar-kuar. Tetapi waktu itu, macam kamu juga, saya adalah orang yang tagar 20 perkara. So, di sana bila saya melihat video dia, saya nampak kan, saya benci sama dia. Kenapa saya benci sama dia? Pasal dia cakap 20 perkara tidak boleh pakai. Jadi after few moment macam begitu, saya cuba cari video yang Tek Lee, Jeffrey, supaya dong mau kasih, mau cari macam mana saya mau lawan ini ME 63 yang Zainal Ajamain bawa. Bila saya tidak dapat, saya dengarlah dia punya cerita. Bila saya dengar dia punya cerita, di sana dia lebih detail, lebih kuasa. 20 perkara ini cuma memorandum, baru saya dapat tahu. Dulu waktu PBS ingat kita masih lagi 20 perkara, 20 perkara. Kita punya hak 20 perkara. Tetapi lepas itu, sekarang ini ya dia cuma memorandum. Itu pasal bila saya dapat tahu bahawa, oke, beginilah, saya kasih bandingkan 20 perkara dengan ME 63. 20 perkara ini kan, dia macam kuasa juga ataupun ni, tapi kira ada saya kasih contoh lah. Saya punya tanah sana yang ada tu bangunan sama sana, itu saya punya tanah. Tapi macam mana pula ME 63? Saya punya tanah ada batu sana, ini garan saya. Mana lebih kuat? Memorandum ke perjanjian? Memo 20 perkara, memorandum yang dulu kita ingat dia adalah perjanjian. Ini juga masalah kami. Apabila kami mula bergerak, kami sukarelawan. Mula-mula saya thank you juga menjemput kami di NE 63. Kami kasih kesadaran supaya orang ramai, kebanyakan kita, macam mana kita boleh tahu apa Dr. Chung cakap tadi? Apa itu 40%? Kenapa 35%? Kenapa kita wilayah yang different? Kita negara. Kenapa kita bukan one of 13 state? Dari 20 perkara, nombor 7 yang tidak boleh berpisah. Sesiapa yang belum, ya inilah saya nih. Sudah pun pendek, angkat berat-berat lagi. Ini dia ME 63. Kami mengharapkan setiap keluarga ada ini. Macam Bible lah, tapi jangan sembah dia lah. Jangan pula kamu kasih taruh di altar sana, kamu kasih sembah sama dia. Ini adalah IGC. Apa yang Dr. Chong cakap tadi, 35% dikatakan di dalam sini. Oke? So, apa yang NGO cakap itu, dorang berdasarkan apa pikiran dorang, apa itu demokrasi. Tetapi dorang tidak merujuk kepada ini. Itu pasal selalunya profesor-profesor, asal dia kasih cakap sama kita, permintaan Sabah 20 perkara. Buku sejarah anak-anak kita, coba kamu tengok. 20 perkara kita punya permintaan. Macam mana dorang mendoktrin kita? Pasal itu dia terlalu general. Saya bukan menolak 20 perkara, dia betul-betul ada. Dia betul-betul permintaan kita yang mana GS Sundang tolak. GS Sundang sendiri tolak. Dalam ini, semua ini, oke, dia telah jadi
perlembagaan Malaysia, Persekutuan Malaysia. Macam mana dia jadi perlembagaan ini? Tanah Melayu punya perlembagaan tahun 57, okey. Bila 63 datanglah ini perjanjian, syarat dia ialah tukar perlembagaan tanah Melayu lebih 50% menjadi ini. So kenapa saya cakap sepatutnya kita mesti ada ini, kita mesti tahu ini. Kalau kita tidak tahu, bila kita bercakap, kita kasih tahu orang, kita cuma based on something. Macam juga mula-mula saya cuma dengar video Zainal Ajaman 2013 sampailah 21 sebelum DNA timbul, kami grup orang kami sama-sama buka ini. Baru-baru juga kami tahu juga. Kami bukan pakar, tapi kami mau tahu pasal kita orang Sabah. Kenapa kita miskin? Kenapa kita macam dia anak tiri kan? Kenapa? Pasal kita tidak tahu hak kita. Bila kita minta balik kita punya status dari satu daripada 13 negeri, ya, 13 negeri. Bila kita keluar dari Malaysia, kamu tahukah kita pernah keluar dari Malaysia? Dia bilang mau keluar Malaysia. Kita pernah keluar dari Malaysia. Kita masuk tanah Melayu 76 sampai 2021. Kita keluarkan sekejap, kita dapat kembalikan kita punya status jadi rakan sama yang macam mulai-mulai MA 63. Masa 2022 kita dapat balik status. Siapa yang minta waktu itu? Bila kita start, ini yang berkuar-kuar tadi. Bila kita start 2021, siapa start? Saya bukan mau cakap mau mengangkat warisan, tetapi adakah parti yang angkat ini untuk kembalikan status kita? Ya, mendiang. Kamu ada nampak video dia macam mana dia cuba convincekan orang bingung supaya bersetuju dengan dia kenapa kita mesti balik kembali VK Liu. Ada video dia tu kan? Nah, dia kasih kembali, dia cuba runding dengan seseorang supaya menyokong mereka waktu mengundi. Panjang itu masa dia itu. Dia pun bingung. Dia tidak tahu bahawa dalam perlembagaan Malaysia, tanah Melayu tidak diganggu. Borneo punya hak ada di dalam sini. Itu pasal baru-baru ini 161I keluar. Ingat siapa sebut 161I? Dr. Chong ada mention tadi. 161I tidak boleh ubah. Walaupun dengan 2/3 kecuali dengan persetujuan. So apa yang diorang buat sekarang? 16A diorang tukar warga negara tanpa melalui kita Sabah. Kita lain daripada tanah Melayu. Kalau kamu mau tengok lebih detail, habis nanti saya sudah terlampau panjang, terlampau Irwan Idris selalu kasih keluar video-video pindik dia. Sana kami bergerak, macam misalnya saya pun kadang-kadang saya adakan kelas MA anak muda. Kami bukan pakar, cuma kami mau orang cepat tahu dan cepat mengerti macam mana mau tahu di sini, macam mana mau baca ini. Kami bukan lawyer, tetapi macam mana mau faham ini. Macam mana dia dari IGC pergi ini, pergi perlembagaan persekutuan.
bersyukur baru-baru kami dapat sambutan baik di KK. Bootcamp 2 lebih kurang 200 orang, di Senakan kami lebih kurang 100 lebih orang. Di sana paling waktu kami berjalan-jalan ini kan, ada satu orang dari Pati seberang, dia ikut kami punya ceramah, kami kasih explain ini, sampai menangis orang tua, sampai menangis, dia cakap apa yang dia perjuangkan selama ini, dia ingat betul. Sebenarnya dia menolong mereka ambil kuasa kita supaya kita tunduk. Mau dengar lagi? Selalu dengar kami punya nama di NE 63. Maka kita sudah menang untuk langkah pertama, SLS menang. Untuk kita, tepuk tangan. Ya, sekian, terima kasih.